Ma cambiala sta merda, ma scavallettelo, c'è un viaggio oggi! Che coglione! A tutti! No ma con calma eh, si si! No ma con calma eh! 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 Quando è che stai qua? È 10 minuti che sto qua! Si! Che t'aveva fatto quel vecchio corrio? Che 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 non me l'aveva fatto niente porco di***o! Che cazzo guardi porco di***o attraverso no? Cazzo attraverso porco di***o! Poi ti guardava! Ti guardava pure così! Poi quelle zoccole! Poi sono 60! Ma 60 che conta i chilometri tuo! È 30 del mio! Le curve non frenavo manco le faccio tutte le tagliate! Ahahahahha! Se c'è uno squarnio è già stavoccinato! C'è uno squarnio a 701! Si! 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 Vai raguio! Ma raguio! Che fa o? Vai indigappato? Che zoccoli! Ahahahah! Zoccolaccio! Mica sa guidare la Yemi! Guarda qui! Vedi che fa? A mezza corsina! Così! Ahahahah! Ahahahah! E lo Diego! Bam bam! No! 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 Che cazzo vuoi? Porco c***o! Che cazzo fai! Mi digappato, vecchio di merda! Mi guarda cosi! Che cazzo vuoi! Guarda qui... una grande stagione No, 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 no! Hai comprato alla la moto? Hai comprato alla la moto? Sì, ti la faccio, esatto Ok, ragazzi Oh, un po' più lungo Così la faccio Così sta Il VR comando, ragazzi No Come no? Ma la prima volta, ti ricordi? Dal mare che cazzo è il nero? Che merda, no vabbè Oh, finalmente il primo fa Sarà le sei, sarà Oh, però Da...Villa...Villa, come che cazzo si chiama? Da San Filippo Montesagnù in voi, sono sempre stato dietro E ragazzi a cazzo C'era una fila di macchine Al merda ci danno, amo? Ma abbassala, permettando aga No, perchè io guido così con lei Sì, come quello l'ave prima Sei una po' giudicata, eh E' una macchina Oh, però La No, ma si è migliorato Oh Oh Ciao Si è migliorato all'ultime ordine C'è un jack 150, lo sai jack 150? Eh Ma quello ci ho fatto modificare l'ingranaccio Ma roba di poco eh Guarda già l'accelerazione, ho paura, a lungo è lento Ma l'accelerazione da qua a là ho paura Mi imbennava Da acceleratore? Come faceva la semafora, facevo così Si imbennava Sai quante volte mi sono perso il motorino sul semaforo? Si Il motorino del qua e dell'acqua La pressione delle ruote La portavo da tre e mezzo o quattro Però non ci mettevo l'ossigeno Ci mettevo l'elio Così? L'elio quando fa l'alto L'elio rimane all'imperatore costanza delle ruote Non ha capito? Non si sguaglia Quando cammini sull'asfalto Se usi l'ossigeno normale Si attacca Se si riscalda Si attacca all'asfalto Ti consuma l'elio Mettendo l'elio E' più leggero A me Io al meccanico gli avevo detto Cioè gli avevo detto Mette quello che ti pare Mettici l'elio Mettimi l'elio Non costa niente Guarda A Napoli A qualsiasi meccanico Ti mette l'elio Le ruote Oh Perdi 3 kg Sogni e due Mi taglia il duono Capito? L'elio E' un gas leggero E' un gas leggero Per fare le bombe Che rimane a temperatura costante E certo A 40 gradi Non si sguaglia la bombe Ma era un muscolo Ma era tipo scooter? Si Un shock 150 Ah si si Lo vedo qua Si Ma quello Cadeva all'ora Non cadeva a 150 Prende buona Perché aveva la ruota dietro grande E davanti c'aveva prima così Quando faceva la ruota piccola La ruota O a 150 all'ora E poi ci manteneva Che ci sai? Ah no Quello è un difetto proprio del motorino Ma quando l'hai pagato tanto? No no Quello che ho pagato? 500 euro ci ho pagato Ma però è un modificato a modo dominante Tu l'hai fatto? Un modificato si Il metro, il corso, l'aria eh Mettici l'elio Vai dalla gommista Metti l'elio Oh guarda Oh perdi peso Il motorino eh Perché l'ossigeno è più pesante del l'elio L'elio è più leggero Grazie mille No no veramente Sto di cazzo Ti metti su YouTube Vedi su YouTube Noi c'è un canale C'è un 15.000 iscritti Mettici l'elio Oh perdi 5 kg Su Comunistico Su motorino In questo c'è leggero Scarapebra C'è una volante C'è una farfalla Oh no Oh no Oh dopo veramente Grazie Informati Ecco Io ho messo io Grazie mille Prego Ciao ragazzi Ciao Ciao ema Kom bug Superintendent Sam E' una via E' una via E' una via E' una via Bumbo qua Vai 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 Mettici Revia che fa meno Ma tutti i meccanici di Napoli te lo fanno Ma che cazzo dici 500 euro L'hai pagato no Come no Stupido o ci piatta la laurea Posta va così con la sigaretta Vengo Hai arrivato ho detto vieni Vieni Ma che stai a dire Vabbè veniva tanto a rire Però non potevo Io stavo a dire ma che cazzo dici Quello parlavo Poi ho detto ci fu un canale youtube Mettici Revia Hai detto si si venito su youtube E' una plove E' tanto Stava tanto fuori Stava fuori come una piglia Mettici Revia Mi raccomando Vola via Che dov'è tanti Vabbè vabbè E' rialzo il meccanico del PM Vabbè non immagino quando sarà legale Ma secondo te ma già si può mettere l'elio sulle gomme Ma sui palloncini Vola via Vabbè vabbè Eh tu hai già stato lo stigelo Vabbè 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 un gas Grazie a tutti